Salami puniki, Bali kasub antuk kaluihan pariwisataipun saha infrastruktur pariwisataipun kantun patut kabecikang. Bali taler kabuatang mangda prasida ngwangun genah wisata sane anyar. Manut pangurati sosial Made Priyadarsana, salami dasan warsa majanten pawangunan infrastruktur saha pamikolih pariwisata uleng ring wewidangan Bali Selatan kemanten. Ring pamikolih punika taler sampun kaicen majeng kabupaten sane tiosan. Genah pariwisata sajabaning ring Bali Selatan majanten taler pinaka penyokong pariwisata. Pariwisata punika kaaptiang mangda taler prasida mawasana majeng kasukertan krama. Ring selanturipun, infrastruktur penyokong saking pariwisata mangda katincapang malih rumasuk ring promosiipun. Agen pariwisata taler kabuatang mangda nyobiahang pariwisata sane wenten sajabaning ring Bali Selatan. Kawentenan sarana penyokongipun patut kapidabdabin becik. Nah, kalau melihat dari hasil pariwisata selama ini ya, selama puluhan tahun juga di Bali, kemudian peningkatan kualitas infrastruktur yang ada di Bali sekarang ini kan lebih cenderung bahwa pembangunan fasilitas pariwisata ada di Bali Selatan ya, ada Badung, Tabanan, Gianyar, dan Denpasar, sehingga tidak masuk kepada bagaimana membangun seluruh infrastruktur dan fasilitas pariwisata di seluruh Bali. Jadi oleh karena itu sekarang justru karena masih ada kelemahan infrastruktur kita dan nilai jual kita terhadap agent, terutama ini kan ada agent pariwisata yang harusnya juga menjadi sebuah daya tawar yang besar juga, bahwa pariwisata tidak hanya destinasinya ada di Bali Selatan, tapi juga ada di Bali Timur, ada di Bali Barat. Nah, fasilitas-fasilitas ini yang harusnya juga tidak saja dilakukan destinasi baru, saya kira cuma pembenahan, pelengkapan, melengkapi semua sarana prasarana pariwisata yang ada, yang ingin kita kembangkan lebih banyak di Bali Barat, Bali Utara. Ring selanturipun, pamikolih saking pariwisata mangda prasida karasayang olih samian krama Bali sane mawasana majeng kasukertan krama saha nes kawentenan krama tuara ring Bali. Bayudi, Bali TV.